Assalamualaikum, kali ini aku akan bikin tutorial untuk potong-potong efek yang udah kita download di YouTube. Pertama kita buka dulu Wondershare Filmora ya, karena aku udah buka nih ya, kita buka. Terus habis itu kita pilih dulu video mana yang bakalan kita potong-potong. Nah, ini aku pilih yang buat sound efek lucu gitu, karena aku sering kali gagal download untuk gagal download di Google Drive gitu. Jadi akhirnya aku download yang kayak gini, tapi aku potong-potong satu-satu. Emang ribet sih, tapi mau gimana lagi ya kan. Oke, terus kita play dulu. Nah, terus pilihlah efek-efek yang kita inginkan. Misalnya kita cepetin ya, ini karena pembukaan. Cepetin di sini. Nah, ini udah mulai nih. Dan cuma sebentar kan, kayak gitu doang. Kita pilih aja yang mau kita masukkan. Nah, misalnya yang ini ya. Kan ini per detik kan? Per detik. Jadi kita pakainya ini. Biar kita nggak ketinggalan dan nggak kecepatan. Nah, ini kalau dia motongnya per detik, bahkan per second ya, per setengah detik ya, per 1/60 detik gitu ya. Terus kita pilih ini yang gambar gunting. Nah, terus kita hapus yang sebelah sini. Kita play lagi nih, udah pas belum? Wow, macet guys. Ya, udah, terus kita pause. Terus kita potong lagi di sini. Terus kita klik ini dan pencet delete. Nah, tes lagi. Nah, kalau udah, kita klik export. Terus kita pilih folder yang mana. Ini udah aku pilih ya, benar di tutorial. Terus di folder efek. Terus kita kasih judulnya apa ini? Misal bul gitu kan. Dan di sini formatnya bisa kita pilih. Dan karena aku nggak mau pakai video, aku mau pakainya itu cuma sound musik, dan maka aku pilih MP3. Kalau misalkan mau pilih video, ini banyak. Ini klik aja MP3. Terus ini kita bisa lihat resolusinya berapa. Karena ini udah 0,0 MB ya, cuma 3 detik. Langsung aja kita ekspor. Terus dia lagi sih convert. Cepet banget convertnya. Terus find target. Jadi kita bisa lihat nih video kita tuh sudah terekspor atau belum. Nah, find target itu adalah untuk menemukan lokasi foldernya. Nah, ini kan bul gitu kan. Oke, habis itu di close. Ini juga di close. Nah, ini dihapus saja. Terus kalau mau ngambil efek yang lain, kita tambahkan lagi kayak tadi. Terus potong lagi kayak tadi. Ini udah ya. Nah, ini misal yang locking effect. Kan udah terlewat nih, jadi kita mundurin sedikit-sedikit, sabar.
sampai tulisannya hilang biasanya. Nah, di sini kita gunting. Kita klik yang sebelumnya, terus pencet delete. Kita play lagi dulu, udah pas belum? Nah, kalau udah, kita gunting lagi di sini. Terus kita delete lagi. Nah, cuma segini guys. Terus langsung aja kita export lagi. Nah, kita ganti nama ke Tawa misalkan. Ini lokasinya udah yang disetting tadi ya. Ini juga udah sesuai settingan yang tadi. Langsung aja kita klik export. Dan begitu guys selanjutnya. Dan begitu guys seterusnya maksud aku. Nah, itu dia tadi cara aku untuk motong-motong daripada aku download satu-satu dan lama gitu kan. Jadi ini salah satu alternatifnya. Ini aku nggak tahu ya, aku nggak lihat tutorial dari mana-mana, cuma aku ini inisiatif sendiri dan nyari-nyari sendiri, terus alhamdulillah dapet yang kayak gini. Cara orang untuk ngedit kan beda-beda, ada yang lebih suka download, ada yang lebih suka nyari di internet gitu. Tapi kalau aku mending udahlah cari aja satu yang non copyright gitu kan, terus kita potong-potong sendiri aja, kita jadikan MP3 sendiri gitu daripada download di internet. Oke, segitu aja video tutorial dari aku, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe ya.